Paul hei Athens khou rui Corinth khou guang e. March twmei ching khou kamei hei ku lana Epicurean, Stoicmei tuang, Stoicmei nunc latrik thaymei nunc ding khou guang e tu e. Kummei ganv khou ta kamei hei ni gaychamv hei dinhmei ganv khou philosopher, ningtingmei tuang lat ta sinsw lana kamei hei ni dinc e tu e. Kummei ganv khou ta kandih tuang ningting hei sinsw lamei thu, kathay hei thay mak khe twna sa e, gayna thay pat mak khe twna sa e. Kum twmei thu, Paul ruina, kamei ruina, Ravguangc tuang lat hei katinna sinsw lana kamei ruina, kandih tuang ningting hei gaymei sinsw pi zaeng khou ruina, kathay hei thay gay mak khe twmei thay the. Kumna kamei hei Corinthianmei bam khou guang dat khang, khui ta rui Athens khou ruina tat dat the tu e, tat datmei ganv khou tei, kamei hei Corinth khou thu bithiak swna, sw datmei ganv ni swnina kakhan e, kakhanna, kamei ruina gaychamv hei dinhmei thiak hei cham chamna dinc dat ni the twna, kamei hei kalung khou lou the tu e. Aniu ruina verse 1 khou ta how e. Achana thiu, ai nangniw khou Ravguangc lat dinc daw khang, guang khou tei ai lat nthuk thukmei sana ningting tuang lat sa kan mak e. Kalam thu ai nangniw daeng khou bam khou tei Jisu Khrista lam nkunna kamei thei chau khou theiloumei lamna hamhna baihmei lam guay thu thay makmei sw kan ni the twna alung khou dinglou the twna samei ta. Paul ruina Athens khou kamei hei gaychamv dinhmei ganv khou kathay thay mak khe twmei thay lana zausimei phang kan the. Kummei tiki Corinth khou guang datmei ganv khou thu kamei hei katuang gaychamv dinhmei thiak hei bai dat ni the, cham chamna dinc dat ni the twna kamei dinc dat the. Kummei ganv khou ta Paul ruina Jisu Khrista cross khou theiloumei lam hei cham chamna dinclou dat kamei tei aniu how e. Lat nthuk thukmei sana ningting tuang lat sa kan mak ge samei ta Paul ruina Corinthianmei pang khou thu cham chamna dinclou dat kan e twna saloumei ta how the. Kumlana verse 3 khou ta zau di zau khou, ai nangniw daeng khou bam khou tei ai suanmei swna ping kadutna bam tuang e twna sa e. Suanmei swna ping kadutna bam tuang e twna sa bam ki bui ta, Paul ki bui ta ping na cho twna aniu kakhan zau khou, katuang panty lam khou ping tuang ni ramh mak ge. Heina ramh mak, gaychamv dinhmei tuang, gaychamv dinh khang meic zakmei tuang ni ramh mak ge. Heina kummei tiki katuang, kamei pingmei tuang lam kiu thu tabui ta cho samei ganv khou hei, mi ganv khou tu thu Rommei ruina rule swna bam tuang the. Kum twna Rommei rui kata, katuang gaychamv dinhmei tuang khou hei kata distraction nai puni ni ramh ge the. Kamei gaychamv dinhmei ganv khou kathay thay mak puni ni twmei tuang khou kamei hei ping kadutna sa bammei ta, kata, kamei kathay thay mak puni ni twmei khou kalung gayna sana bam tuang e. Gaychamv preacher khat rui ramh mak the, actor actress khat ruina dingthauna kamei sw nimei ganv khou hei kum bo, kalungning khou, ai dingthau ramh mak bui tuang thiak sw the, audience pang ruina ata sw, sa kasilou puni ni ramh mak the, atuang thiak ta lalou, laylou lak puni ni twmei tuang kha kalung gaymei tuang azuh nai e. Hei tu kumna Paul hei ni atuang gaychamv, ai dincna bammei gaychamv hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv hei dinhmei ganv khou kathay thay mak puni ni twmei khou kamei hei kalung gayna sana bam tuang e. Kumlana 4 khou ta, 4 le 5 khou ta zau di zau khou, kumna ai rui sa bammei khatni dinc ndauh bammei lat guay tei maansei tuang ningting rui munthiam gayna sa kan mak e. Tiki Ravguangc Bumaengh pumtan nsinlou kan e. Mi hei rui nangniw ramlum hei maansei ningting khou hamhna Ravguangc pumtan khou nganglou khang e twna sa e. Ravguangc tuang bumaengh pumtan rui nsinlou kan e twna sa e. Paul rui na gaychamv dinhmei ganv khou hei, kathay nthai the twmei meic gaymei rui thay the. Kummei ganv khou ta, kamei gaychamv dinhmei latkaeng khou tei, bumaengh kazauhna dinc tabui zaeng khou rui, bumaengh, Ravguangc bumaengh pumtan rui nsinlou kan e sana bammei ta. Hei ta re, kumlana Paul rui gaychamv dinhmei hei chumhmei twmei ndauh palou kamei thu tabui ta cho twmei ganv khou hei, mphuammei gay makmei nunc rui kaniw lunghlaic pat dat lana, nzaenghmei, nthanmei swna lungc dat kan e kaniw hei. Hei ta the, bumaengh rui nsinlouna katuang lat hei samei ganv khou, mi tuang kathay hei nthai e twna salou nipui tuang the. Kumlana verse 6 khou ta zauc zauc khou, tiki lwmmei khou alau hamhna, hamhmei nunc khou thu aniu ningting lat ni sa e, tiki mi ningting hei mbaanv tuang hamh e, hamhmei thei maan kanimei mi mbaanv tuang di sinpouc nunc tuang ni hamh, nunc tuang ningting hamh e twna ni sa e. Hui hei, Paul hei maansei nunc thiak zauc lana preaching swmei hei gaychamv dinhmei hei kathiak kanei pat kan e. Hei kiu thu, Christian khui hylou bam ta ting, tiki lwmmei khou alau hamhmei nunc khou thu aniu ningting lat ni sa e samei ta, lwmmei khou alau nunc, alau hamh makmei nunc samei ta, Christian sw saeng a swguangmei nunc ta sapui tuang e. Khui a kanei pana Paul rui na sa bammei kiu thu, reyliang khou, kerygma twna sa e, mi tuang kabah kiu thu kum bo twmei ganv khou hei, Paul rui na, ganv khat rui na bangc rui kumhmei, katuang messenger khat rui na kamei hei guangc tuang pau hei phungc lana tat pan the, tat lana kandihmei guay kha sanduak tat pan the, guangc tuang latpau hei. Hei ta kerygma twna sa e. Poubauhmei tuang panty, Poubauhmei tuang panty lam khou Paul rui ni, kamei pualoumei lam khatni, theiloumei lam, ringcthau datmei lam khatni, guang dat nimei lam twmei hei kamei hei ni Jisu Khrista tuang pau hei phungc lana gaychamv hei dincna tat bam tuang the. Kumlana kaneimei khou rui na tabui da bo twmei ganv khou, didache twmei khat nai, sa bammei kiu thu nchamloumei twna sa e. Kerygma khou sa kan e, kamei rui na pualoumei lam the, khatni simruai swloumei lam the, theiloumei lam the, ringcthau datmei lam the, kamei hei kerygma khou ta sa kan e, kummei tiki didache khou ta rui na samei rui na explanation kazauhna sa dat tuang. Hei e kaneimei e. Paul rui na Jisu Khrista tuang pary, puatmei lam tuang, ramh mak ge thei simruai swmei tuang, cross khou theiloumei, ringcthau datmei, guang dat nimei lam hei rana bammei ta rui luai mak ge twna sa e. Mi tuang pary tuang kabah kiu thu kum tabui cho twna kathay e kaniw a. Hei tei, tiki lwmmei khou alau hamhmei nunc khou thu aniu ningting tuang lat ni sa e na samei ta, Christian gandauh swmei nunc khou explanation kazauhlou dat lana, kathay gu du lana, dinclou de re twna sapui tuang e. Ai rui dincna bammei hei kandih tuang ningting khou rui ramh mak ge, kandih tuang ningting khou rui ramh mak ge sa na, kummei tiki Ravguangc khou rui guangmei tuang e twna sa e. Verse 7 ta zauc zauc khou, 7 to 9, 7 khou chakiu phau tei, aniu rui sa bammei ningting hei thu mbaanv damclou mak khou rui aniu ta tihymdailou khang chamdaloumei, rilou bammei, meic thay makmei Ravguangc tuang ningting e. Mi ningting hei mi mbaanv tuang dihsinpouc ganv khatna sini thay mak ge, kaniw thay khwan ni thei, hymdaihmei Poubauhmei ta kaniw chau thaengc lak ni tuang e. Tiki mik rui how zat kan makmei, nu rui chuzat kan makmei, lungning rui ni ningtang kan makmei Ravguangc rui kata nzianloumei nunc khang chamdalou the twna hylouna nai e. Mi mbaanv kandih kasiamh mak khou rui Poubauhmei Jisu Khrista thay ngam pary rina, Poubauhmei Jisu Khrista khou rui kumlana mi rilou bammei twmei aniu 7 khou ta pat taw kan e. 7 khou rilou bammei twmei kiu tabui ta cho samei ganv khou ringh bam ta re sana bammei kiu. Jisu Khrista aniu ta mbaanv dap mak khou rui kamei mi tuang hei ringh bam tuang lam hei chamdalou tang the twna sapui tuang e. Mi tiguang tangloumei thu thow rui cho tw dammei ganv khou Jisu Khrista ruina kamei rui tiguang tanglou tuang e. Kumlana kandih tuang ningting khou rui thu Ravguangc tuang nthukmei latkaeng nunc tei aniu thay khang biu mak e. Kalam khou thu, hei thay nimei twmei thu tabui khou rui cho samei ganv khou kata lwmloumei nunc na khang de, ringh bam latawmei nunc na khang de, thay nimei katuang phuamling nunc kakhou ai thai pu sini, ringc pu sini, Poubauhmei Jisu Khrista khang di the twna kapumc tii paloumei nunc na khang de tw e thay nimei hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei. Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmmei mbu gut pui ganv khou paku bo twmei ganv khou, aniu hei ni katuang lam hei, katuang kamhlou bammei lam guay tei hei aniu hei ni thay nthuk re twna salou nimei tuang the. Kolosimei 1 tuang 26 le 27 ta zauc, zauc zauc khou, mi kiu thu raydauh dinclouna, dinclou makmei lam bam, lou bammei ntaw kamei nunc khou ndiuloumei lat hei e. Ravguangc khou rui meic guay, mi guay chamdanvloumei daihmei khatni mdaihmei, meic thay makmei raengc hei Zentelmei pang khou tithaylou khang kamei rui ningmei e. Mi meic thay makmei lat kiu thu Khrista nangniw khou bam e twmei hei e. Mi kaba kiu thu nangniw Ravguangc hym layla puni twna lwm gaymei nai e twna sa e. Kandih tuang aniu rui ni thu, mi tuang Ravguangc tuang ringbam latow lana, Ravguangc khou ai thei puni ring puni, Poubauhmei Jisu Khrista khang the twna kat paloumei guay tei thu, katuang hym ta layla puni twna sapui tuang e. Kumna kandih tuang maansei nunc rui latow ngam makmei sana bammei kiu chuzaenghmei khatni neihlamei hei ramhmei katuang ngamv khou, kamei hei Jisu, Poubauhmei Jisu Khrista hei theiclou ngammei tuang ngamv ni nai e, ringcthau datmei tuang ngamv ni nai e. Aniu First Corinthians 15 tuang 53 le 56 ta, 53 khou rui 56 khou ta pa kai ta thay puni. First Corinthians 15:53 khou rui 56 phau ta. Theihmei tuang lam khou ngamloumei ta aniu khui ta pa tha how puni. Kalam thu, taemman nimei hei taemman dat lakmei khou, khatni thei nimei hei thei dat lakmei khou guanrihlou puni, mi khou kiu rih ngammei theihmei ta swmaan the. He theihmei, nang pumtan tabui thangc cho? He theihmei, nang sat tabui thangc cho? Twna hyloumei tei guang tangc puni. Theihmei tuang sat thu paap hei e, paap pumtan thu rikdyn hei e twna sa e. Sa bammei latkaeng hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei Jihudimei pang, Jihudimei pang hei, Jihudimei le Rommei nunc hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei theihmei ta ngammeipu e, khatni ringcthau dat ngammeipu e twmei ta kaniw hei thay khwan ni tha, kata swluai lak ni tuang e twna sapui tuang e. Swluaimei phaan kaniw ta, kata kalum mak bam ni tuang khwan e twna sapui tuang the. Aniu verse 10 khou ta, kai zau khou 10, 11 khou ta. Tiki Ravguangc rui mi tei katuang bumaengc paan rui aniu khou ndauhlou the. Bumaengc tei rui ramh guayna phu e, kumna Ravguangc tuang kasing thangc naimei ta nganv thay tang e. Maansei akhat lungning guay thaymei thu kakhou naimei katuang bumaengc na tei de. Mi tei kumna Ravguangc lungning guay thaymei thu Ravguangc bumaengc na tei de twna sa e. Ravguangc tuang lam dinc ngammei thu bumaengc tei rui e twna Paul ruina sa e. Kandih maansei lam ni pu karana rui thay e. Maansei nunc rui thaymei thu akhat di e tiki bumaengc kazauh mak ge thei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei thu aniu thay ngam ni tuang ramh ge twna sa e. Bumaengc rui Ravguangc hei thow cho twna aniu khou nsinlou e. Akiu thu Ravguangc tuang gunga ta bumaengc, nthanmei bumaengc rui aniu khou tithaylou e. Hei zaeng rui maansei na ram thay khou rui thu Poubauhmei Jisu Khrista ta thay ngam mak ge twna sapui tuang the. Bumaengc kazauh mak ge thu khat si thay pat ngam mak ge twna sapui tuang the. 12, 13 khou ta zauc di zauc khou aniu latowmei hei mbaanv tuang bumaengc hamh e. Ravguangc rui aniu khang tiiloumei kaipat guay tei kabah thay khang Ravguangc rui ndiuloumei bumaengc tei de. 13 khou tei ruina kumna aniu maansei ningting rui dincloumei lat tei sa mak ge tiki bumaengc naimei nunc khou bumaengc tuang lam guay tei bumaengc rui dincloumei lat tei rui dinclou tuang e twna sa e. Mi kiu thu meic kathuicna rui Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei thay ni ramh mak ge. Tiki bumaengc kazauhmei nunc khou rui de twna samei ta, Jisu khou lwmloumei nunc na khang rui de twna sa e. Paul rui maansei hei kazat kanei khang tii patlou e. Hei kiu thu bumaengc khou lwmmei maansei twmei khat the. Kumlana kalunlung maansei twmei ni khat the. Bumaengc khou lwmmei maansei nunc rui thu bumaengc rui chaengzayloumei khou tat re. Heina ramh mak bumaengc rui samei khou piu the. Kumlana verse 14 khou ta pakai ta thau puni niu. Kakhou bumaengc maekpuimei tei thu Ravguangc bumaengc tuang kaipat guay tei laa ngam mak ge. Kamei mi guay tei kabah thay mak ge. Mi guay tei kakhang thu mpangmei tuang de. Kalam thu bumaengc tuang kabah tei thu kakhou bumaengc naipuimei na rui thay ngam nina de twna sa e. Kala bumaengc kaneimei khou kalunlung maansei samei ta, tabui di sa samei Greekmei latkaeng khou ruina psychikos twna ni sa e, meicdu ta sapui tuang e. Kumlana khouringh nunc khou bumaengc thumei khe, ke kadu thu naina kapumc le kadu hei. Ke maansei nunc khou thu kum da bo twmei ganv khou, meicpum, meicdu, hei tang meic bumaengc twmei nai e. Hei zaeng rui verse 14 khou ta sana bammei kiu kum twna cho, Paul ruina sa bam kiu kum cho sam ganv khou, bumaengc laa taw makmei nunc, ringhbam laa taw makmei nunc, Ravguangc khou lwmlou makmei nunc thu khouringh liang cham tuang de twna sa cham panmei tuang e. Kaniw hei bumaengc ta laalou mak ge. Bumaengc tuang lat hei sana bammei hei kaniw khou thu mpangmei tuang de twna kaniw thu kakhan e. Hei ta hei nunc ti hei singguak khatni khouringh kaniw cham tuang e twna sa e. Mei sa cham patloumei tuang e. 15 le 16 khou ta zauc da khou, kakhou bumaengc naipuimei thu ramh guayna sigay latzan sw ngam e, tiki maansei rui thu kata latzan sw ngam mak ge. Thow Poubauhmei lungning thayna cho, thow kata ncham ngamna cho, twna hylouna nai tiki, meic nunc tiki aniu khou thu Khrista tuang lungning nai the, twna sa e. Kummei zaeng rui bumaengc naipuimei tei thu, ai thei kaimei ganv bi kum puni cho twmei karana latzan sw e. Ai thei kaimei ganv khou meic kuam tat puni ni, ramh mak ge thei tingkauh tat puni ni twmei khou karana kata latzan sw e. Karana katuang lam kathay rey lana, hei ta simei e, hei ta gaymei e twmei karana khaklang pat dat lana kamei hei gaymei ta na khat lana tat e. Hei ta bumaengh rui kata saengzaylou twna re twna salou ni pi tuang the. Tiki kalulung mansei kala sa kum kumna, kalulung mansei rui thu kum bo, kamei hei bumaengh tuang lat ta ni la mak ge. Hei na ramh mak nga, simei gaymei ta kamei hei khaklang thay mak ge, katuang ningmei na khou kamei kunna taguat e. Kummei tiki lwmloumei aniu hei thu kum bo, Jisu Khrista paan rui aniu khang thu, kamei rui nkamhlou bammei, aniu khang chamdalou bammei guay ta laatow the, laatow lana katuang lam guay hei aniu thay ku the. Hei na ramh katuang lam ta aniu thay ngam e. Kum zaeng khou khamhliang khou salou nimei thu, aniu hei ni bumaengh tuang panty khou kasaeng ring ngat bam tan tan kho twna salou ni pi tuang e.